Мәфтуха! Мәфтуха! Ата, ата. Күрше. Нимә эшләп йөрөйөң? Эй, Аллам, әбей еләк йыйырға сығып киткәйне, ҡайтманы ла ҡуйҙы. Аҙашты микән, шуны эҙләп йөрөйөм. Күршем, һин аны эҙләп йөрөмә лә ҡуй. Уны давно бүре тотоп алып ашағандыр ул. Уй, тәүбә тиген. Әстәғәфирулла. Юҡ, эҙләргә кәрәк инде. Әлбиттә эҙләр кәрәк. Түкә иң беренсе поисковый план ҡороп алыр кәрәк. Әйҙә, киттек миңә 100 грамм тоторһоң, мин ҡоймаҡ ҡойормон. Әйҙә, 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 әйҙә. Ҡуй, Майсәрә, ыҙаланма. Ҡоймаҡты мин үҙем ҡойормон. Өс көндән һеҙгә аят уҡытҡанда.